Damini debatana sumurung siasa luhut roham, ima nama ngarajai akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhutna. Huriani Tuhatam minggut tasadarion ima minggu patuluhon dung Trinitatis. Dohok topik ni mingguta gabe tinop pana ibaru laos di paubuk di mingguta sadarion maka tidak kon haporsiona yanakon ni huriata 44 halak denek dohata ni debatam natar surat di suratnya Apostel Paulus tuhuria Galatia biddu onom mamuk kamaisian ayat 10 sadam saat rodi ayat 10 songonon ma hatani tu hatta Galatia biddu onom ayat 10 sada satu ayat 10 tadahamuma balgani surat ni tangaku sude na rikot roha di hasangapon ni pardagingon manosak-nosak hamu pasunaton asal unang taunon na pangalileon siala silang ni Kristus garinasida jahudihian dang diradoti patikih alainaing dohamu tarsunat di rohana sida asa dipuji nasida dirina marhite sian daging muna alai dauma sian ahu nama muji diri anggoso siala silang ni Tuhatta Yesus Kristus marhite-hite ibana do tarsilang portibiod di ahu jala ahu pe tarsilang do maradopon portibion. Ay manang sian hajahudion dongan manang sian hasipelebeguon dang mahuay ikon natinopa na ibaru do. Jala dame ma dohot asi ni roha tu saluhut na mamarangehon ruhut si songoni nang tu Israel ni debata. Dukon ni unang mapola disusai agia isi au ay hupabuabuan do akka tadda ni bugang ni Yesus di dagikku. Didongani asi ni roha ni Tuhatta Yesus Kristus matodimuna ale akkadongan. Amen. Imam sahat ni turputa. Huria nani haholongan ni Tuhan di barita hodo di sada barita namardongan poda sakap ni sada halak doli-doli nanaing marhasohotan jala nanaing mabuat buru sileban namar ugamo na asing manang non-Kristen alay di pabua matu umakna nunga olo be si boru-borue gabi halak Kristen totulas marohani natoras na jala di pabua masak kapitu parhalado tupadita di pakatayon ni nasida di dokkom ma jolo asa marguru ma jolo nanaing parumain nai 3 bulan dongi laos mer tardidi ma ibana malua sahatu namar hasohotan jala dinggam mai di rohani natorasna dung piga-piga ari laho manasida makan turesto ni halak Cina
makan di Chinese food. Tentu sialangon na di si akan tabu ima adong ma di si doh bedua. Jala di pesama si panganon akan tabu-tabui. Dong di besar si panganon na tabui termasuk bedua. Dia taeta mana naing parumain non asa mengalang beduon. Jala ujung natong gabe dialang ma. Jala dong dialang gabe melejak ma di pangan jala tebodo ternyata. Alanilas marohani natoras naon manang nanay si matuanay. Pitor sogo nay laho maibana tu parhalado. Ipabua matupad ditay madok koramang padita. Dang pola be pa imaot taliling tulubulan asa marguro parumainon. Ay nunga sarupa behita do ibana. Ngat dialang ibana bijagal babi. Songo kita naung mangalang jalal babi. Inda ibana. Ubegay mekkel ma paditay tido ibana ma. Denggad do na idok mi inang. Tikos doi tebodo tutubi duway. Alay ingok ma dang mangalang bedua ukuran ni halak Kristen. Dang alana di alang sasang asa gabi halak Kristen ibana. Alani ikot totong dona naing parumay mi marguru. Barita na mardonga poda doi alai olo do masa pangatusion nasi songoni di torop deba sia tonga-tonga ni halak Kristen. Sai di padomu-domu si tuhu ni akka aturan-aturan ni paradaton termasuk dohot aturan-aturan ni akka si panganon tu hapor siaon. Molonunga di alang bedua di dokoman dong si tong ha Kristenon ni. Mulai dok dakwal lang iba ninna anawi hado ho kanin na dong heranaso halak kita molo so yallang alay molo pitor di jak do mantap ninna. Bahed di dokon saya dikonotasi hodos yallang gota HKBP apa agamamu HKBP apa itu HKBP yallang gota nenai. Saya di pardo di hubukot do hak Kristeno nama dokon molo Kristeni dang boy marisap karena sudah hidup baru. Siak kesehatan memang dang pola saya marisapi. Alai tidak ada hubungannya dengan kekristenan karena dia hidup baru. Molo halak Kristen dang boy be ibana marsidais tu akka adat akka ulos do akalan na asing ninda nasida. Hapidang adong nakaning pardomuan ni tungulu ni hak Kristen. Suang songon ido nama sa di Galatia ujui. Sian tonga-tonga ni halak Kristen Yahudi hehe akka pangajari nasalah. Di dok nasida di Huria Galatia ima sudena akka baga-baga ni debata asini roha ni debata di pasahati holan tu hala Yahudi do nasida do opuni nasida do na dipilit gabi bangsona tu songoni do nang ha Kristenoni holan tu halak Yahudi doi. Alani ini nanasida manang ise sian naso Yahudi masuk tu ha Kristenon ada syaratnya. Syaratnya ima iko jolo dijahudikan nasida marhite-hite sunat.
HP sasitong na di haputusan ni Sinode Godang Gareja na parjolo di Kisah Para Rasul 15 nung nga diputuson na madokon molo adong na mangalang silakan molo so adong penamangalang unang diuhum-uhumi molo adong penamarsunat ala pinopar ni si Abraham ibana silahkan alay molo so adong penasomar sunat unang diuhum-uhumi akka nasomar sunat do akkalan na asing. Alay muncul lemay muse di zaman ni si Apostel Paulus. Di sosak maakala Kristeni madokon ikodo Jahudi honoton nasida. Asa aman nasida sian akaparsa orang ni Jahudion. Supaya mereka diterima satu dengan yang lain. Asa aman nasida sian halak Romawi ikon patupa onna tradisi ni Hajahudioni. Mereka harus disunat, maka sunat itu dianggap untuk menyelamatkan mereka dari sasaran kebencian. Alani di ujung ni surat ni Apostel Paulus di Galatia onomon. Di pabua Apostel Paulus mamadokon ima dang ruhut perdurui narumikot. Bukan sunat yang penting di halak si huton Kristus. Tetapi apa yang penting? Yang penting adalah gabe nati noppa na ibaru mahamuna. Harus menjadi ciptaan baru di dalam Kristus. Alani unang be adong halak Yahudi yang merasa dirinya lebih daripada yang lain. Ubadiaan ngoluna sian naso halak Yahudi. Unang be say jupang akan nama si uhum-uhuman. Jangan jatuh ke dalam kesombongan rohani. Ubahid didokon di ayat 15. Ay manang sian Hajahudiot dongan, manang sian hasi pelebeguon dang mahuay. Ikon natinopa na ibarudo di hati Indonesia didok. Sebab bersunat atau tidak bersunat tidak ada artinya. Tetapi menjadi ciptaan baru itulah yang ada artinya. Jadi nang mardia ibar Jahudi dohot naso Jahudi narikot ima bohado nasida. Bagaimana kita menerima mengimani majakon Tuhani ninam Apostel Paulus. Hira pangodol honon ni surat nai diturpukon didokon ikon diingot. Asa unang lupa nasida. Asa ikon ulahonon ni nasida dui. Ubah didokon di ayat 10 sadai. Tadahamuma balgani surat ni tangaku. Perhatikanlah baik-baik. Saya tulis sendiri dengan huruf yang besar. Nina di ayat 10 sada. Molo manurat surat tita. Molo adong nama cai penting sian isi ni surat tai. Tak bahem ma surati diguari surat tulisan kapital. Molo di komputer di bahem ma surat nai surat yang tebal. Artinya itu adalah pesan yang penting. Molo di istilah di Bibel di hita halak Batak HKBP di dokon di Bibel tai adong do surat napi namok-mok. Ada tulisan-tulisan yang tebal di Bibel kita itu sebagai tulisan yang memberikan makna yang penting.
Molo di istilah surat tangan na jolo, molo so mala rikoddo pesani di bahima surat kapital sudah huruf besar, manang di bahen garis ditoru. Lapatan na iman na patuduhon pesan itu adalah penting, harus mendapat perhatian. Songoniman na didok ni Apostel Paulus bison, berarti ini adalah hal yang penting. Ini harus untuk diingat, diperhatikan. Pabua dang diruhut perduru narumikot di akasi ihuton Kristus. Dang diruhut perdurui. Dang di akka tradisi narumikot. Alay bohado hita. Gabe akka natinoppa na ibaru di bagasan mudarni Yesus Kristus. Paulus mau katakan keselamatan itu tidak akan kita temukan dan jumpa kita holad diruh perduru sabing. Haluau ni dada alani pabahenan karena perbuatan kita itu tidak cukup untuk membalas kebaikan Tuhan di dalam kehidupan kita. Mamalos asini rohani debata. Haluau na di pasak tuhita. Alai asini roha dapat kita. Haluau dapat kita. Naung gabe ciptaan baru hita. Alani panubusion ni Kristus dohita. Inilah yang harus kita ingat. Ido ubahin na ikon si paingot-ingototta. Alani i unang makilala dirita. Tumikos siyan akahala na asing. Unang magabi akahala na say manguhum-uhumi maradopon akadongan. Jangan menjadi orang yang sombong rohani yang merasa diri lebih daripada yang lain. Alai saluhu nainah kaning didokon. Saya tidak akan bermegah dengan hal-hal yang dunia ini. Tetapi kemegahan saya adalah karena salib Kristus. Alani manang napiga hal nang berengot sebagai satu pohon. Na parjolo unang maruhu parduru. Hal-hal lahiriah narumikko taradoti. Gabe si huton Yesus hita. Aitu hal parise pedidok ketuhatta Yesus do marjia maho ale akka parise. Ala hal parise holan makarikoton akka ruhut parduru. Kekristenan itu istilah sekarang bukanlah casing. Tetapi kekristenan itu bagaimana ketaatan kita parsihohoto tapi penyerahan hidup kita dan ketaatan kita kepada Tuhan. Napaduahon taabolokon ma pangatusyon nasala di Kriste Jahudi namadok di Galalia Pabua malua marhite na mangulahong patik. Dang tarulahu kita patiki. Alay nang namadokon naso gabi ulahonot tabi patiki. Namun hiduplah di dalam, tetap hidup di dalam kasih. Hidup di dalam kepedulian. Haporsyota madokon, molo peta ulahun akka ulahun na dinggani parbueni haporsyota dui, parbueni haporsyauku dui. Alaina peluahu kita nakani imasilang ni Tuhatta Yesus Kristus. Di sido digarar akka dosatta. Di sido digarar akka utangta. Hehe ibana siyan namate. Asa hehe hita siyan akka hamatiatta. Di silang ni Kristus sido hita mardame dohot dewata. Inilah yang harus kita banggakan di dalam kekristenan ini. Ubahi di doko dia saplopat. Aku sekali-sekali tidak bermegah
selain dari salib Tuhan kita Yesus Kristus. Sebab olehnya dunia telah disalibkan bagiku dan aku bagi dunia. Maka ketika kita bermegah, kemegahan kita bukan karena prestasi kita, perbuatan kita, sebesar apapun prestasi kita, tetapi kita boleh bermegah dan kemegahan kita adalah karena salib daripada Kristus. Kobartusimana kaning didokon, kita harus menjadi, disitulah kita menjadi manusia baru. 2 Korintus 5 ayat 10 Siapa yang ada di dalam Kristus, ia adalah ciptaan baru. Yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. Songo dia do ciptaan baru. Molo ciptaan baru itu tong do hita sebagaimana adanya sekarang ini. Alai halak ciptaan baru ima. Songo dia kualitas ni haporsiona. Karakternya adalah karakter yang baru. Kualitas hidupnya adalah kualitas yang baru. Itu halak naung majakon Yesus Kristus di bagasan nguduna sebagai manusia ciptaan baru. Kristen sebagai ciptaan baru bukan hanya Kristen yang terdaftar, yang ikut beraktivitas dengan kegiatan-kegiatan gereja, tetapi jiwanya dibersihkan, karakternya sudah diubah menjadi karakter yang meneladani Kristus. Itu halak natinoppa na baru. Jadi karakter tak. Dan nabi nahebahin karakter, gaya hidupnya sudah menjadi gaya hidup daripada Kristus karena kita sudah menjadi ciptaan baru. Jalan gaya hidup ni akan natinoppa na baru. Khobar may tu Galatia 5 ayat 22-23 nama dokon. Kasih sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kelemah lembutan, dan penguasaan diri. Itulah gaya hidup daripada orang yang sudah mengalami ciptaan baru yang daripada Tuhan. Di bagasan minggu tasadarion maka tidakon haporsyon na iya na kota 44 halak. Naong marsyajar na sida lebih hurang sa taon. Naong dimemehon hata ni den debatatu na sida gabe di boto na sida ma dia do nataluk dia na sotaluk. Mana yang berkenan dan mana yang tidak berkenan dengan Tuhan. Itulah tujuan daripada pembelajaran sidi itu. Maka untuk anak-anak kami di sini melalui firman ini mau mengatakan, nyatakan hidupmu sebagai ciptaan baru. Sebagaimana tema pembelajaran ataupun ketika kita retreat, tema kita adalah yang mengatakan militia Christi. Kamu itu adalah prajurit daripada Kristus. Sebagai prajurit Kristus sama seperti prajurit yang siap bertempur dengan kemajuan zaman sekarang ini. Kita diperhadapkan dengan tantangan-tantangan zaman. Apalagi karena kemajuan teknologi ini. Maka sebagai seorang militia Kristi, kamu harus berperang. Peperangan kamu adalah melawan kuasa-kuasa kegelapan yang akan merenggut kamu semakin jauh daripada Tuhan. Maka nyatakanlah imanmu di dalam kehidupanmu sehari-hari. Nyatakanlah bahwa kamu itu adalah orang yang sudah menerima ciptaan baru yang daripada Tuhan. Jadikan salib Kristus menjadi patron di dalam kehidupanmu kemanapun engkau melangkah berjalan. Sehingga apa yang kamu cita-citakan, yang kamu raih di dunia ini,
semuanya itu hanya untuk kemuliaan Tuhan. Amin. Martang yang Mahita.